Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, ni bula na cauravou, na goneyalewa. Ni sa bula vinaka na dau vakamuria tu mai na noda gauna vakamacawa ena Mai TV. Oqo na Tali Magimagi. O mai tu sara yani oqo ena Vualiku kei Tailevu ni siga. Ena rara ena Gatewood Park e Korovou, me baleta na soqo sega rua na siga kei Tailevu. Vakavinavinaka vakalevu ena yalo vakaturaga ni veiciqomi ni mai kerei tu na ilago ni matanikatuba vakaturaga me bau siko mai na Tali Magimagi ki na dela ni vanua vakaturaga. Eratou vakaiotaka na kena komiti, kau vakavinavinaka kina vakalevu ni vaqo na kena irairai. Talai na siga nikua niu mai taudunumaka toka na kena mai qaravi na soqo ko sega rua oqo ni siga kei Tailevu. Ka da vakavinavinaka kina vakalevu ena kena sa mai qaravi na ituvatuva ni porokaramu ka tuvalaki, kau vakavinavinaka tale ga kina vakalevu ni ra sa mai dolava tale ga na iliuliu ni soqosoqo vakamarama ni loma ni yasana na soqo sega rua oqo. Ka da vakavinavinaka tale ga kina vakalevu ni mai tomani ka vakuri ka vaqo na kena irairai. Rogorogo vinaka na voqa ni domo ni matameke ka ratou sa lewa toka na rara ena gauna qoka ena vuku ni vakatasuasua se na porokaramu ka tuvalaki mai na valenivolavola ni yasana ka salamuria tiko na soqo sega rua ka keimami mai donumaka toka ena siga edaidai. Ka ni marau ni tiko vata kei au na chairman ni bose ni yasana vakaturaga o Tailevu, turaga ni ovisa levu Rusiate Tudravu. Da vakavinavinaka kina vakalevu ena nodra vakatama tale ga ena vuku ni veisureti malumalumu me keirau bau mai veitalanoa tu ena gauna vakarautaki ni Tali Magimagi. Ni sa bula vinaka na chairman ni matabose ni yasana o Tailevu. Ia, drau bula vinaka Rokonimi. Tou mada au via vakavinavinaka vakalevu sara ni rawa ni nanumi na nomudrau yasana oqo me keitou mai vakaitavi tu na kena porokaramu ni Tali Magimagi. Kila se qai kena imatai ena loma ni yasana. Vakavinavinaka ni doni keitou na madigi mai doni tu na soqo sega rua. Au vakabula tiko, au vakavinavinaka, au vakabula tiko na itikotiko vakaturaga. Vakalevu Kubuna, noda itikotiko na turaga na Vunivalu, tiko. Levu. Au vakavinavinaka tiko e vakalevu na yasana ko Noko, ni turaga na Ratu, na Rarawa na Kelo, na gone turaga na Tui Nakelo na Vunivalu. Kei na turaga ni noda tou vanua vakaturaga o Tailevu. Ka keimami vakarorogo tu ena ruku ni kena vakatulewa na kena qaravi tu na itavi vakavanua na loma ni yasana. Au vakabula raraba vei ira na lewe i Tailevu vata kei ira na gone era tu na veivanua ni cakacaka. Vakauasivi tale ga o ira na gone ni Tailevu era tu mai na veiyasai vuravura. Au sa vakabula raraba tiko ena vuku i keimami na kai Tailevu keimami tu ena loma ni noda yasana, ena noda vanua lomani o Viti. Vinaka vakalevu, chairman ni matabose ni yasana. Tailevu ena siga nanoa, Tailevu ena siga nikua, Tailevu ena siga ni mataka. Na cava sara mada e logo koto kina ena itukutuku oya? Vinaka, qo dua na ka e nanuma na bose ni yasana o Tailevu. Ena vica na yabaki sa oti, ni da sa gole tiko ena dua na toso cakacaka ni veivakatorocaketaki. Sa tarai keda tale ga mai na vuravura, ka vaka e tadola vei keda o vuravura. Io. Sa levu na itovo, na ivakarau, na veika sa yaco mai na noda vanua. Ka da sa sega ni rawa ni lavea, baleta ya e tiki ni noda tadolavi keda yani na cakacaka, na buturara ni veivakatorocaketaki kei na noda dolavi keda na mata ni katuba i vuravura. Sa ra yaco vata tale ga mai kina na vulagi era yaco mai, ka ra kauta vata mai e levu na ka. Ka dau muria tu na sala ni noda dau dolavi keda na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ra dau kaya na kena ivosavosa na globalization, ni sa yacovi keda mai. Kena ibalebale na ka ena yaco tiko mai na veivuravura ena tarai keda mai na gauna eda dolavi keda kina. Ni basika tiko mai na veisau ya, nanuma na bose ni yasana me talevi tale mada na ivakarau ni vanua o Tailevu ena noda veikorokoro, na veitikina. Talevi tale mada na meke ni vanua. Talevi tale mada na kena vosa. Na vosa kilai tani kina na veikoro, na veitikina. Raica na itovo, na isulusulu, na ivakarau vakavanua, vakaturaga. Me vakabulabulataki. Dina. Oya e dua tiko na kena inaki levu. Ka nanumi mai tekivutaki tale mada kina na siga kei Tailevu. Drau kila tiko ni keitou na matai ni yasana ena loma ni noda vanua o Viti, keitou sa warai ni soli ni yasana. O, sa rogo vakavinaka tiko na itukutuku. Baleta ni keitou sa vakararavi ki na ilavo ka mai solia na matanitu ena dua na gauna sa oti. Sa dina. Me vukei kina na yasana me caka na vakatubu ilavo. Sa dina. Ni sa suka mai na ilavo ya na yasana, sa mai cicivaki tiko kina na yasana. Sa dina. Koya keitou sa mai sega tu ni kina ni soli yasana. O ira na vuniveiyasana era cakava tiko. Mai yacova dua na gauna na rua na yabaki sa oti, sa raica na yasana ni sa tubu cake tiko na veika mai lavo me cicivaki kina na yasana. Sa levu na ituvatuva, levu na veika qaravi. Sa sega tiko ni veiraurau na ilavo koya curu tiko mai kei na ilavo me cicivaki kina na yasana. Sa qai mai nanumi tale ga me tiki ni cakacaka ni veivakabulabulataki oqo na neimami solevu tale ga vakatikina ena kena ma kumuni tale na ilavo me vagolei tiko ena vakasama e vica. Cicivaki kina na valenivolavola, scholarship ni vuli, vakatubu ilavo. Vakatubu ilavo. E tolu na wasewase lelevu ya. me itoma ni kena nanumi na veika vakavanua kei na kena vakabulabulataki. Vinaka vakalevu. Totoka na nomudrau ivakamacala me baleta na vakasama ni yatuvosa oqo, Tailevu na siga nanoa, Tailevu na siga nikua, Tailevu na siga ni mataka. E bau tiko dua na time frame mo dou vakarautaka me baleta na ulutaga oya. Baleta au rogo vakavakataka na yabaki sa oti dou sa tekivutaka rawa mai ruku ni wavu mai Nausori. Tekivu mai na ruku ni wavu sobu oqo e nanumi ga me tolu na yabaki. Me keitou mai raica ga kina me qai mai dikevi tale na bose ni yasana tarava na loma ni yabaki tu mai. Au vakabauta noqu raica mai na tau tu mai valagi na yabaki sa oti. Oqo me rogoca na kena italanoa. Oqo sa qai matai ni noqu tiko na soqo oqo ena itutu vaka-chairman. Noqu vakarogoca vakamalua tu na veika e rogo tiko na loma ni yasana. Vaka tiko vei au na komiti ena vakatututaka tale me sa na tomani na kena qaravi tiko na cakacaka oqo. Ni sa raica rau tu qo i rara, oqo na tikina o Dausama. Io, na kena koro mai Sila, na koro veiqaravi tu qo. O keitou na veitikina vakarautaki mai na kena meke. Na kena vakabulabulataki tale. E dau kila ni dau duatani datou soqo kedatou. Duatani tiko na kena ivakarau. Na kena vakabulabulataki qo vaka e solia tale e dua na icula vou ena loma ni tikina, ena loma ni yasana o Tailevu. Me ra dui sasaga mai, me ra saga mai na kena isulusulu, kena ivosavosa, kena koya tu na ulutaga koya tiko qo. Noda rai lesu, da raica na ka sa yaco tiko nikua, na cava me vakavinakataki, me maroroi tiko kina na igolegole makawa koya gole tiko mai, ni da curu tiko yani ena buturara ni veivakatorocaketaki koya tiko e matada. E tekivu tiko mai ulunivanua, yaco sara ina baravi. Na kena kovuti vata kece tiko mai na uto ni vakasama oqo. Na veika kece. Na nodatou loma ni yasana o Tailevu, e dua na yasana levu tale toka ga na noda Viti. 22 na kena tikina. 22. Ena itutu vaka-chairman, bau vakaivei tu na nomuni veiqaravi kina loma ni yasana? Dua na gauna bolebole, Rokolini. Gauna bolebole vei au. Drau kila ni qo sa ilesilesi tiko ni matanitu. Dina. Tu vei au na itavi levu ena vuku ni tutu vakaivukevuke ni komisina. Sa qai nanuma na matanitu meu mai taura na itutu qo. E dua na bolebole levu. Au na gauna qo na noqu vakanananu kei na noqu vakanamata e tiko vakalevu ena cakacaka ni nodra vukei na gone, na scholarship ni vuli. Au vakabauta o yau ni nodra vuli vavinaka na gone, o ira qo era na ivurevure ni yau mai muri ena loma ni yasana. Ni vukei ira na yasana, o ira na kila tiko ni ra vukei. Kena ibalebale ena tiko vei ira na vakasama ya me ra vuli na kai Tailevu me ra tamata yaga. Me ra vukea tale mai na ogaoga ni veikorokoro, veivuvale. Ni qai lavaki ena dua na ka na yasana, sa kaukauwa tiko mai na vuvale, ko na baseline ni veika kece. Baleta sa ra vuli tiko na kena gone. Kena ikarua na kena sagai na vakatubu ilavo. Na vuravura ni vakatubu ilavo. Na noda gole qo sa ka dredre me lavaki tiko ga mai na soli. Soli, soli, soli. Ira sa na vuturi mai na lewe ni koro, baleta na levu ni ogaoga e tara tu qo na koro. Me tiko na vaka, me keimami kumuni ilavo qo me solevutaki na vakatubu ilavo. Baleta me rawa ni ra tiko ga sa suka tiko mai na ilavo ko na tubu, me rawa ni mai vukea tiko na cakacaka ni kena sagai na veivakatorocaketaki. Kena ikatolu ga, au sasaga tiko vakaukauwa na kena tarai o ira na veivuniwai loma ni yasana e Tailevu, ko na me rai tiko na rai ni matanitu. Kena vakadrodroi na wai, tara na kena gaunisala, na tiko bulabula, na kena tovolei na vuli vinaka, maroroi na veika vakavanua, veika kece me kaukauwa, me kaukauwa na lewe ni yasana, lewe ni koro, tekivu mai na koro, me ra kaukauwa, me ra tu vakataki ira ena yavu ni nodra dei na vanua, ra dei na nodra qarava na nodra lotu, vakararamataki na bula vakayalo, ra qai soli yani na ka ni yasana, ka ni matanitu. Sa tiko vei ira na ka. Tiko vei ira na ka. Koya ko vagolea tiko vakalevu na veiqaravi qo. Au nanuma tiko me caka tiko kina na vakasama ko sa levu tiko. Vinaka vakalevu na itutu vaka-chairman ni matabose ni yasana. Dua na itukutuku era dau cavuta na gone turaga na talai era sa bai me baleta na three-legged stool. Na nodratou veiwekani na duru e tolu oqo, na lotu, na vanua kei na matanitu. Tutu vaka-chairman ni bose ni yasana o Tailevu. Na nomuni itukutuku me baleta na loma ni yasana, ki vei ira na sarava tale tu ga mai na Tali Magimagi na gauna oqo. E vakavei tu na veiwekani, e totoka tu? Au tokona vakalevu. Kedaru daru tamata toka ni vanua. Sa dina. Au dau vakabibitaka au na via vakaturagataki na maroroi tu ni vanua, na kena itovo, na kena ivakarau, na kena ivalavala. Keitou dei vakavinaka tiko. Dei vakavinaka tiko. Tu veivanua kece tu na kena malumalumu. Tiko na malumalumu ni veiliutaki vakavanua, e tu kece na noda vanua. Ia dua na sasaga levu e caka tiko oqo. Vakavinavinaka ki na lotu, rau na iliuliu ni wasewase e rua na loma ni yasana o Tailevu. Wasewase o Bau, wasewase o Verata. Cakacaka levu ni veivakararamataki vakayalo ena veikorokoro. Vakacaudrevi tiko ratou na lotu. Sa ratou veivuke tale tiko ga mai na vakasama ni cakacaka ni matanitu, na noda vukei keda vakataki keda. Na teitei ni rogoca tiko na vaqa vakayalo mataka nikua mai na iliuliu ni wasewase o Verata. Koya e tukuna tiko na teitei. A sara ga na veitalanoa sa caka tu qo ena loma ni yasana. Na nona tea vakalevu na tamata e dua na ka me kana o koya, sa kana rawa tiko, qai tekivu volivolitaki. Me vukea tiko na nona bula. Keitou qai vavinaka tu. Na lotu, na vanua, na matanitu. Na kena veitokoni na. E totoka tu na kena. E totoka tiko na kena. Sema vavinaka tu na veika kece. Tu ga na qo tu ni tiko. Ka dredre me dua na vanua e taucoko sara. Ena dau tu ga so na malumalumu na veika eso ya. Ia, sasaga ni yasana me saga vakaukauwa tiko, me dei vavinaka tiko na yavu tolutolu qo ena kena qaravi. Ka rai tale tu ga yani ni ra sa bula tu qo e Tailevu, o ira tale ga na veimata tamata. Na nodra maroroi vata tiko. Ia, au vakavinavinaka tiko vei iratou na turaga ni tikina. O ratou dau gole noqu valenivolavola ni ra kauwai. O ira tale eso na kawa tamata ra tiko na nodra vanua, so na ka yaco, ra dau totolo sara na nodra qiri yani. Ena kena tovolei me ra maroroi me kua. Baleta o ira oqo ra sa mai vukea tu na veivakatorocaketaki ena loma ni yasana o Tailevu. Vinaka vakalevu. Ko vei na yasana vei ira na itabagone. Dua na vanua vinaka eda dau raici ira kina na itabagone. Baleta ira oqo na noda veiliutaki ena veisiga ni mataka. Io, qori e dua na vanua kaukauwa tiko kina na cakacaka na valenivolavola ni yasana. Vinaka vakalevu. Ratou sa tiko na neitou youth leaders mai na veitikina. Sa bulabula tiko, kila, register vakavinaka tu. E levu na veitabagone ena loma ni yasana qo era qaravi tavi vakavinaka. Tailevu North mada e levu na ka e qaravi tu kina. Tailevu South, ira na itabagone. E kaukauwa, kevaka ni raica tiko na toso qo, dua na wase levu ni tabagone era tiko. Levu vei ira na mai vakaitavi na meke, na veika e caka tiko era itabagone. E vuna sara ga ko rai tiko kina na yasana. Me ra kila na itabagone, baleta o ira qori na veisomitaki ena siga ni mataka. Ko mai vakabibitaki tiko. Levu sa register tiko vakamatanitu. Ra vakaitavi vakalevu na qito. E rua tiko na timi ni yasana. Timi ni yasana o Tailevu. Tiko tale ga o Northland. Rau sa qito ruarua na yabaki qo ena vakatakataki Major Union. Io, oya era tabagone. Keitou na yasana keitou tokoni rau ruarua tiko qo. Me rawa ni vukei tiko kina na kena nodra talave. Ia cokataki tiko vei ira na veika me ra teitei vakalevu me rawa ni vukea na nodra bula. Vinaka vakalevu, me mai cava na kena iwasewase qo. Dua na itukutuku talei era vakadewataka na tamata ni Kalou era ena vakasama ni kamukamuraki. Eratou taro na tisaipeli ni so na gauna e tubu tale tu ga mai so na kau ca. Na cava e tukuna vei kemuni me vaka na nomuni tutu vakaveiliutaki? Dua na bolebole levu. Koya rau na cici vata tiko ga. E dua na bolebole levu. Dua na ni caka na soqo mada ga qo, dua na kena bolebole levu. Baleta mo mai cakava dua na soqo levu, me tu vei iko na kena ilavo, na kena vakarautaki. Dua na ka na bolebole. Au dokai vakavinavinaka vei iratou na komiti. Na turaga mai Mataiwalagi, na itikotiko vakaturaga i Kubuna kei iratou na komiti. Au qai dau curu tu ga, au qai vakasalataki tu na kena qaravi na itavi. Levu na bolebole ena loma ni yasana. Ia, na iVolatabu sa tukuna, rau na tubu vata tu ga mai. Na qai tovolea ga me levu cake ga na vinaka. Era ni tabonaka tiko na ca ena kena qaravi tu na itavi. Totoka na itukutuku ni veivakataudeitaki, eda vakavinavinaka tiko ni vakarau mai cava na imatai ni wasewase ni rau veitalanoa, noda gauna ni tali magimagi. Mai tu sara tiko yani ki Noqoka kei na Vualiku kei Tailevu ni siga ena rara ena Gatewood Park e Korovou. Dua mada na noda cegu lekaleka. Na noda gauna ni tali magimagi ena Mai TV. Talei na vakavinavinaka levu ena draki e soli tu oqo. A keimami vakadinadinataka e dua na draki vinaka ni oti sara tu ga na veiqaraqaravi vakavanua, qai lutu yadua na mate ni uca. Vakaciriloloma na kena ivakavakadewa e tukuni ni sobu na veivakalougatataki. Na rara oqo na Gatewood Park ni dabe na vanua o Tailevu ena loma ni 22 na kena tikina kei ira na kena veituraga bale ni veitikina me baleta na soqo siga rua kei Tailevu. Tailevu ena siga nanoa, Tailevu ena siga nikua, Tailevu ena veisiga ni mataka. Talei na noda veisemati tale ena noda gauna ni tali magimagi na chairman ni matabose ni yasana, turaga na ovisa tale ga, turaga na ovisa levu, Mosese Tudravu, eda vakavinavinaka na solia tiko na nodra gauna ena vuku ni veitalanoa oqo. Dua na mala ni tukutuku ni a cavuta ena ivakacava na nodaru veitalanoa sa oti, ni vakayasotai vakalailai na so na dredre lalai ga. Au vakabauta ni vakaukauwa ga ni tosotoso se vakaevei. Dau vinaka me dau yaco eso na dredre ena noda igolegole. O Jerusalemi na nona tara, e tukuna na iVolatabu, ira ga na kai Jerusalemi e levu na dredre, ia tara ga na bai mai Jerusalemi. Ivagata tu ga ni toso. Na sasaga tolu na yabaki eratou cakava oqo na komiti, e levu na kena dredre. Baleta e levu ra vosa, e levu ra taro. Soli tale ni cava? Sa vakacava tiko na ka keimami solia na veigauna sa oti? Sa vakacava tiko na noda kabani Tailevu? E levu na taro e tu. Au dau taro tale tu ga vaka e liu. Au sa yaco mai loma, au sa qai mai raica tu na veika e yaco tu ena loma ni yasana. Na yaloqu sa guta vakalevu, dre vakalevu. Sa yalataka niu na bose ni yasana sa oti, matai noqu bose ni yasana, niu na solia kece na noqu veika ni noqu kila kei na noqu tovolea meu sasagataka vakamalua meu tomana na veika sa caka oti mai. Ena kena tovolei me tarai cake tiko na veika me baleta na loma ni yasana. Ena dau tu ga na dredre, Rokonimi, dau tu ga e levu na dredre na veika. Ia da vakavinavinaka. Au vakavinavinaka na draki tu qo. Qo na kena vosavosa vakavavalagi beka e normal sara tu ga i Tailevu qo. E normal tu. Koro me rau veilaroi tu vaqo. Bisa mai na uca, qai mamaca tu. Qo se drau se sarava tiko, se bera tiko ni yavala o keitou na wekamudou mai Wainibuka vata kei iratou na turaga ni Vugalei. Io, vata kei iratou na turaga ni Waimaro. Qo se bera tiko ni kuvu tiko qo. Ko na suasua tiko qo na kuvu nikua. Vinaka vakalevu na veivakataudeitaki toka na itukutuku oya. Me baleta na sota vakaveiwekani vakavanua. Ni bukui vinaka tu na kena ivesa, ka da vakavinavinaka kina vakalevu. Ena vakaya na kena irairai. Dina mada ni suasua tu ena kuvu na rara oqo. Ni na qai sota na vanua, se bera tiko. Ratou na wekaqu mai Wainibuka, ratou na wekaqu mai Vugalei. Vakababa tu vei ratou na wekaqu na veivakawai mai Waimaro. Ya na soqo ni vanua, eda vakavinavinaka kina vakalevu. Dua na malanivosa era qai cavuta na iliuliu ni soqosoqo vakamarama. Ni qai voqa vakamalua mai na domo mai valenikuro me ciqoma na veisureti era mai doladola kina. Na nomuni itukutuku me baleti na soqosoqo vakamarama kei na yasana vakamarama. Vinaka, au marau vakalevu. Dua na ka vaka e ululuvu toka na veiqaravi nikua. Matai ni rawa ni vakaio na chairman ni komiti me ra sa qaravi vakaturaga. Na veiqaravi e dau caka kina itikotiko vakaturaga me ra sa qaravi kina na marama. Ya e dua na ka levu. Kila na sega ni namaka tiko na marama. Na kena ikarua, keitou a veisureti na turaga na liuliu ni komiti. Baleta me lako mai dua na neitou vulagi me gole mai veivalagi. Ia sa vakadarodaro mai. Ia na gauna vakadarodaro mai kina ya, na veitalanoa mai caka tu ga, caka tu ga na kena tovolei me bonati ga na veika kece. Ra ciqoma na marama. Au sa marau sara ga vakavinavinaka ni rawa ni ra curu mai, ra mai vakaitavi. Au sega ni raica tiko na ilavo. Au rai sara tiko na kena laurai na yaloda na kai Tailevu. Dau yaco eso na ka na keda maliwa na cava da cakava. Io. O rawa ni o bonata vakacava se o botana vakacava, ni dua na ka e basika cake mai me rawa ni vakaboicataka na ka eda sasaga tiko. Na kai Tailevu dina, dau qai laurai se veivanua kece. Na nomu laurai ni o kai dua na vanua, o vola ka bula kina, ena dau laurai na nomu maroroya na kena irokoroko ni dau basika eso na dredre. Ya na irairai ni dua na tamata e kauwaitaka e lomana na nona vanua. Au marau tiko vakalevu ni rawa ni ratou sa gole mai na marama me ratou mai so. Ratou qo ke ratou solia e dua na ka ni ko sa warai, sa dua na ka levu. Baleti ira na cakacaka kece na loma ni yasana e tu kina na we ni ligadra na marama. E tu kina na marama. Neimami vale ni bose ni yasana na Cakobau House, Cakobau House. Ai, na marama e Tailevu. Tu vakavinaka na veika me baleti ira. Era ivakaraitaki vinaka tiko ena loma ni yasana. Ena kena veisoqosoqo tiko ena loma ni yasana. Era vakaraitaki vinaka tiko. O na lekaleka me ra vakaio ya sa tukunikataka na yalo. Au sa vakavinavinaka tiko. Ra mai vakaitavi na mataka nikua. Vinaka vakalevu. Sa na dua na veivakataudeitaki levu kei na veivakararamataki tale ga vei kemuni na veimatai soqosoqo vakamarama. Na yasana o Tailevu. Eratou e dau kena icavucavu ni dau weka short call, eratou qai mai dolava na bose se na soqo siga rua oqo, eratou vakatama me ratou gole mai. Sa talei dina, qai mai rogo na voqa ni tukutuku, qai mai vakamacalataki ni wawa tu na liga ni veirogo me ra rogoca na veiqaravi na vanua. Vakabibi na loma ni yasana. Eda vakavinavinaka kina vakalevu sa vaya na kena irairai. Ia, e dua na ka e talei vei au ena vuku ni full ceremony e qaravi vei ira na nomudou vulagi ena siga. Loma ni tikina beka na malata kei. Io, ratou na loma ni nodatou itikotiko vakaturaga. Malata, vakaturaga na Waibuta, Waimaro, ratou kece, ratou na tiko loma ni tikina na malata ko ratou veiqaravi. Ra gole mai na chairman ni komiti ra mai kerea. Ratou mai tiko na roko na kena mai kerei. Au vakavinavinaka ni rawa ni vakaio. Au kauta tiko na roko ni ratou sega ni tu tale na turaga me ratou tu. Sa kua, sa sega na vulagi toka. Sa ra gole ga mai na marama. Sa kua na veiqaravi vakavanua. Dei vakavinaka sara tu ga na lewa vakaturaga. Au noqu dabe toka vata kei ratou turaga ni loma ni tikina. O ratou na turaga ni vanua. Dua na ka tu ratou vakavinavinaka. Ratou marau toka. Ni rawa ni vaqo dua na kena irairai. So vaya, baleta ni ra marama. Sa kua ni caka na veiqaravi. Baleta ni ra marama. Io, vakavinavinaka. Rawa ni dua na matanisiga donu e Ena siga nikua me ra ni ra mai qaravi ena loma ni nodra cau tu mai. Ra vakaraitaka tiko na iliuliu ni marama. Qo sa qai kena imatai vakadua. Loma ni na drau kila vinaka na yasana o Tailevu. Ke ra qaravi ga kina na turaga na Vunivalu. E caka na mataqali qaravi vaqo vua na turaga na Vunivalu. Dua na itikotiko vakaturaga. E sega ni dau caka vakavitalia. Ia ni ratou vakaio me mai caka, a sa dusia tu na loma. Na via gole vata tiko kei na yabaki qo kei na vakasama ni nodra maroroi na marama. Na valavala kaukaua e vakacuru vei ira. Niu vakarogoca toka na veika e caka nikua, e lako sara mai noqu vakasama vua na violence against women. Koya e sagai tiko me vakavinakataki. Kena dua na cau nei Tailevu sa laveti ira na marama kei Tailevu na mataka nikua. Ena nona veiqaraqaravi vakavanua, dodonu me caka ena itikotiko vakaturaga, sa caka. Ra dabe tiko na turaga, sa ra gunuva na marama na yaqona. Vei keimami, qo dua na cau ni yasana, na nodra laveti na marama ena loma ni yasana. Au vakavinavinaka vakalevu ki na vanua, vakavinavinaka vakalevu vei iratou na kena komiti. Ena kena vakataudeitaki na vakanananu. So na gauna sa dau raici ira na vulagi era lako mai tuba. Na veiqaraqaravi vakavanua, au kaya mada na kena dau laki vakayacori vei ira. Io, ena loma ni yasana o Tailevu, vei kemuni na sarava tiko mai na Tali Magimagi, e matata tu ena loma ni yasana o Tailevu na itasiri ena vanua vakaturaga o Kubuna, na kena dau vakabibi tiko ga na turaga. Io, ni vaqo na veika e qaravi ena siga edai me baleta na marama, na nodra mai dolava ka qaravi vei ira na veiqaraqaravi vakavanua vakaturaga. Totoka tale, ka da vakavinavinaka vakalevu. Ka coka tale ga ni na vakasama me vaka ra sa vakamacalataki kina na chairman ni Bose ni yasana o Tailevu me baleta na veika eso e dau yaco vei ira na noda marama ena vuku ni nodratou vakararawataki kei na veika vaya. Io, o Tailevu e matanataka na siga edai e vuravura ena siga kei Tailevu ni roqoti ka maroroi vinaka tu o ira na noda marama ena loma ni yasana vakaturaga o Tailevu. Vakavinavinaka kina vakalevu ena itukutuku ya ena dau veivakataudeitaki kina na vanua vakaturaga o Tailevu. Ia, daru leqa mada yani ena vakasama ni kabani, na kabani ni yasana o Tailevu. Ia. Levu tu na taro baleta na kena cicivaki na kabani, kena mai tekivu, na kena toso mai. Ia na kabani, na ka e noqu mai raica, e cici vinaka tiko na kabani. Na caka ga ni veitalanoa me ra kila na lewe ni yasana na cava e cici tiko, e vinaka tiko na ka ya. Koya viavia leqa tiko vakalailai. Na bose ni yasana vakayacori Nakelo na tekivu ni yabaki qo. Matai ni noqu bose ni yasana mai kerea na gone turaga liutaka tiko na kabani gauna qo. A ra liutaki tu mai o Joseph Saulakilaki. Ia, ia. Ra liutaka tu mai na kabani. Ia, sa ra mai malumalumu, sa tau tiko qo Tui Soa tiko ca. Au qai kerei ira Tui Soa me lai vakamacala na bose ni yasana. Baleta dau levu na gauna dau tukuni sega ni vakamacala na bose ni yasana na kabani. Ke ni via kila dua na kabani, ni lako na kena bose me yabaki. Dau na tiko yani vakarau ni veitalanoa. O yau na noqu rai o yau, na bose ni yasana a lewa, na nona lewa vakaturaga me duri na kabani. Kena ibalebale na kabani dodonu me mai bula moci ira tiko na turaga ni vanua o Tailevu na cava e caka tiko. Au vakavinavinaka vei ira Tui Soa tiko ca ni rawa ni gole yani lai vakamacala. Levu na taro e tarogi kina. Sa qai mani solia mai dua na vakasama ki na valenivolavola ni yasana me tovolea me vakavinakataka tiko na veitalanoa. Me caka keitou veisau tale ga na neitou board of directors ko ratou a cici tu mai na turaga. Keitou sa digitaki ira eso na gone ni Tailevu ko tiko vei ira na vuli vata kei na kila vakabisinisi. Ko ra sa curu yani me ra vueta cake tiko na kena cicivaki na ka. Au kerea vakarogo tiko mai na kai Tailevu ena nodaru veitalanoa tiko, au nuitaka ni ra na vakacegu tiko. Sa sasaga vakaukauwa tiko na noqu veiyau na chairman vata kei na valenivolavola ni yasana me tovolea me caka na bose vakayabaki, me wasei yani na itukutuku ni veika me baleta na kabani ni yasana. Au rai tiko vakalevu na yasana o Lau. E vica na nodratou bose ni yasana sa oti qo, e sauma na kabani na veika me baleta na bose ni yasana. Vanua ya au via sasaga tiko yani kina. Kevaka sa rawa ni rawata dua na yasana, na cava e sega ni rawata kina na yasana? Me vukia na kabani, ya na inaki ni nodra solia na veivakadonui na turaga kei Tailevu na kabani qo me na dau vukea tale tiko mai na yasana ena kena cicivaki tiko na kena veiqaravi ena veisiga. Au via vakadeitaka ni sa keitou sasaga tiko vakaukauwa me qaravi tiko vakaukauwa na veika me baleta na kabani ni yasana. Au vakabauta ena nomuni malanivosa ni kaya ni so na gauna e tarogi yani kina na veika baleta na kabani, bula mai vei iratou na cicivaka tu na kabani, dau lako yani ena bose ni bose vakayabaki. O ni qai takosova, o ni bosova ni qai yaco me mai vakadewataki na itukutuku ena loma ni bose ni yasana. Ia, na noqu rai o yau baleta gona ni ratou na turaga kei Tailevu o ratou a tekivuna na kabani ena nodratou vakatulewa. Na kabani e tiko na nona kena vakavavalagi obligation. Dina ga ni tu vakakabani. Tiko vakalawa. Dodonu me gole yani o ira na shareholder me ra qai lai taro ena waqa. Ia oqo, dua tani tiko vakalailai. Baleta ya na lewa vakaturaga. Kena ikarua, major shareholder na yasana o Tailevu ki na kabani. Major shareholder tiko kina. Kena ibalebale dodonu me vosa tiko vakalevu na yasana, o ira na turaga kei Tailevu, ena kena laurai me cici vakavinaka na kabani. Ke ra vosavosa na turaga, donu vakavinaka tiko vei au noqu rai. Baleta o ira era solia na nodra iyau, na iyau ni yasana, me tekivutaki kina na kabani. Dua tale na yasana, e rua tiko ga na shareholder levu tiko. Na yasana vata kei na dairy, Tailevu Dairy. Ia levu tiko na yasana, qai Tailevu Dairy. Io. Oqo e cicivaki tiko kina na kabani. Kabani sa veivuke tale ga vakalevu. Sa vukea tale eso vei iratou na tikina, o ratou a via vakatubu ilavo, o ratou via tara nodratou vale. Noda, na tikina na Malata. E tara e vica na vale i ke, a soli ilavo mai kina na kabani. Ratou na veitikina tale eso. Koya veivuke kina na kabani. Sa qai vo ga na kena vaqaqacotaki, na ka e dodonu me suka mai, me suka mai. Na ka e dodonu me vakatubutaki, me caka vakavinaka, me laurai ga vakavinaka. Io, keitou vuna keitou sa ciciva tiko yani. Sa. E dua na gaunisala oqo e vakavuna gona kina mo dou sa sega ni soli na yasana na turaga na Tailevu. Mo na tara kabani, ni ciciva vinaka tiko. Ena kena vakanananu tiko ya. Io. Ni sa suka mai na ilavo koya vakasucumi ena Fijian Holding, koya raica tiko mai na ministry ni iTaukei. Io. Ko na kena suka tiko mai, keitou raica ni sa ratou nanuma na turaga. Sa rauta, ya na gauna ya vica na yabaki sa oti. Io. Au noqu mai curu oqo, se bera niu curu, keirau sa dau, au dau veitalanoa vakalevu vei ratou valenivolavola. Ratou sa dau vakaraitaka tiko na ilavo sa drekea tiko. Koya ka e suka mai, sa sega ni veiraurau tiko. Mani mai curu tiko kina na vakasama, ko ratou sega ni ciqoma rawa vakararawa na kena tekivu na turaga. Baleta ra tukuna, na cava tale me ra soli kina? Sa ra oca na soli na lewe ni koro. Sa na dividend gole mai qo, dodonu me sa rauta. Sa tiko na kabani. Qo na vakanananu kece. Io. Tu kece vua na tamata. Tu kece vua na tamata. Io, yaga meda na kila tiko, o ira era cicivaka tiko, me ra sasaga vakaukauwa. Me ra rawata na inaki. Baleta me vakadulai kina na nodra tagi o ira na lewe ni vanua. Sa sega ni ra soli tiko ga na lewe ni koro. E dua na ka e dau tara noqu bula. Niu dau raica na ogaoga ina koro. Soqo kece ga caka ina koro. Matanitu, na vanua, na lotu. Me ra tatara taga mai vei? Na vu ni kena duri na kabani me vukea na yasana, me rawa ni vukea na bula ni tikina na koro. Io. Totoka na itukutuku ni veivakataudeitaki, eda vakavinavinaka toka kina vakalevu. Na rau wasewase ni veitalanoa oqo kei na chairman ni bose ni yasana o Tailevu, rau na Visa Rusiate Tudravu. Dua tale mada na noda cegu lekaleka, noda gauna ni tali magimagi. Noda gauna ni tali magimagi ena Mai TV. Na kena iwatiwati ni wasewase ni veitalanoa ena noda gauna qoka. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni vakamuria toka mai na veitalanoa oqo. Eratou sa lewa tu na rara oqo na wekaqu mai na koro Dakuivuna, loma ni tikina o Wailevu, mai Wainibuka. Vakavinavinaka kina vakalevu ni ratou sa lewa sara tu ga na rara ena Gainward Park ena gauna sara ga oqo. Rawa mo ni na rogoca tiko beka na voqa ni domodratou na vakatara. Era dau kaya tu na so, na bula ga ni vakatara, na bula ni meke. Ia da vakavinavinaka kina vakalevu ni keirau sa veitalanoa tiko kei na chairman ni bose ni yasana, turaga na Visa Rusiate Tudravu. Na veitalanoa daru sa mai cava toka kina me baleta na kabani kei na nodra dau kauwai tu ga na lewe ni vanua, se itovo ga ni tamata. Sa baci soli tale ni cava oqo, sa warai mai na sede. Nomudrau veivakadeitaki mada ena siga soqo, siga rua qaravi tiko oqo, kei na kena inaki kei na tausoli vakacuru tiko. Vinaka. Na vakasama gole mai oqo me tolu ga na yabaki. Io. Nanumi tiko me yabaki 18 ki na 55. Io. Ia, kena veitalanoa tiko me yabaki 21 kei na 55. Io. Oqo me a 50 na dola dua na tamata. Io. Kevaka e soli kece na kai Tailevu, tiko na wase ni tagede ni bula oqo. Io. Na loma ni tolu na yabaki oqo keimami na rawata kina e 1.1 na milioni. Sa dina. Na 1.1 na milioni ya, me keimami solia na veitikina ko Vola Kawa Bula, sa tiko na kena iwasewase. Ena tolu na yabaki veitaraiva oqo, soli yabaki sa oti, a kumuni kina e 200 vakacaca na udolu. Keitou saga na yabaki oqo, na yabaki mai oqo. Sa qai tekivu ue cake tiko ga mai na kena vakasama. Baleta ni sa qai vakararamataki tiko, e? Na kena rai. Na iuma ilavo ya e wase vakatolu kau sa tukuna tiko. Sa dina. 20 na pasede e gole ki na cakacakataki ni valenivolavola. 20 pasede. E 40 na pasede e vagolei ki na scholarship. Au sa mai vakabulabulataka oqo me dua tale na komiti vou ni education ena loma ni vuli. Rau sa tiko kina e rua na marama kilai ena buturara ni vuli e Tailevu. Deci Nabalarua vata kei na wekaqu o Kedrati. Doctor Kanisi. Io, Kanisi. Rau oqo rau sa mai liutaka. Ratou tiko vica na dauraivuli vakacegu. Ena kena tovolei me sagai me laurai vakavinaka na scholarship, e? Na kena ikatolu, 40 na pasede vagolei kina neitou vakatubu ilavo. Keitou vakatubu ilavo tale tiko. Ko na vakatubu ilavo qo e suka lesu mai na kena ilavo, na neimami soli qo, na nei wasewase, wase vaya. Io. Na neimami cau. Na suka lesu mai ni lavo ya me na tara na veitikina. Kena suka lesu mai. E au ni me dua tiko na ka au mai saga tiko qo. Na kena tatara sobu i ra na ka e cakava tiko na yasana. Ke sa lavaka na soli na yasana, me ra kila na lewe ni yasana na cava na kena yaga na soli qo. Me ra kila. Vinaka. Baleta kevaka e warai, ena gole tiko mai ni dua tale lalava kena soli cava qo. Io, io. Cava na kena yaga? E levu ra sa tukuna tiko. Cava na kena yaga na yasana vei keimami? Au tukuna tiko na vica na siga sa oti, ratou vakatarogi au na vale walesi. Au tukuna me da dau dikeva vakavinaka ni da dau cavuta cava e solia vei keda na yasana. Io. Baleta na yasana vu ni nomu kilai. Io. Au na kai Tailevu. Io. Na cava o Tailevu? Tailevu na yasana. Io. Io. Na matanitu e muria na valenivolavola ni yasana me vakadonuya kina eso na ka me caka kina na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Ke sega ni vakaioroko, baleta me tukuni yani ni ko vola kawa bula i Tailevu, na nomu koro ena sega ni soli vei iko na veivuke. So kena ibalebale kua ni da dau tukuna vakaveitalia tu se cava na yaga ni yasana vei keda. Io. Na qo na nodra maroroi tu mai na turaga bale na sa gole. Koya au vakavinavinaka tiko kina ena vuku ni tikina ya na kena qaravi tu. Ya na wasewase levu ni veika vakailavo koya e sasagataki tiko na loma ni tolu na yabaki. Na vale. Daru toka mada na veivakatorocaketaki. E dua tiko na wase ni pasede e gole ki na veivakatorocaketaki. Ki na veikoro yadua. Na veivakatorocaketaki e dau solia mai na matanitu. E rau lai sema vakacava rau oqo? Se vei na vanua rau lai bukui vata kina? Ni veivakadeitaki mada. Ni kerekere vakalevu tiko na tikina. Io. Kena ibalebale e leqa tiko o koya. Oi. Io. Ni kerea e levu na ka ki na matanitu. Io. Kena ibalebale e leqa tiko. Keitou via saga tiko na cakacaka ni vakatubu ilavo oqo me rawa ni bonata tiko eso na ka me kua ni kau cake mai. Levu na gauna au sa ratou tarogi au vakavica na mata ni tikina. Au sa vakavica na mata ni tikina. Levu na ka keimami kauta mai na bose ni yasana, bose ni tikina, sa kau cake, kau cake. Ko nona cici cake tu ya, sega tale ni suka lesu mai me keimami kila. Au via mai qo mai vakaraici vakamalua na Provincial Development Board, o koya na bose ya ga na 50,000 gole cake. Ko me gole yani kina matanitu. Ko eso ko ra kere tu ga me so na uma ilavo lailai. Io. Ko sa viavia galu sara tu ga. Ko nona vuka cake tu mai ya, a kau cake. Kau cake. Mai yali tu yani baleta na ka e solia mai na matanitu e sega ni veiraurau sara vei keda. Au saga tiko na noqu vakanananu tiko me dua na uma ilavo e tiko ena valenivolavola me dau tara ko na minor project vakalailai vaqo. Ia. Ko qo ko e tagava sara tu ga na nodra tagi, nodra kunu. Me tou vaivo ni wai. E leqa tiko na dam. Na kena isau vakacaca e rua beka ga na udolu se tolu na udolu. Vakacava kevaka me ratou solia ga me dua na kena one third mo ratou? Ko na ilavo tiko ena yasana, me qai bonata yani. Qai nona tiko ga na matanitu levu na veivakatorocaketaki levu. Lelevu. Ko dredre me da kerea kece vaya. Na kena tana gaunisala, kena caka vakavinaka na vaivo ni wai, davo mai. Cakacaka ni veivakavaletaki, na cava soti. Ko me qai nona matanitu levu. Na yasana vakataki koya me tiko mada ga dua na ka me vukei koya tiko vakataki koya. Au vakavinavinaka vakalevu na soqo ni yasana o Tailevu ena yabaki sa oti. Qaravi mai na rara na Siriya Park mai Nausori. Na siga Vukelulu, gauna e curuma yani kina na valenivolavola ni yasana o Tailevu. Sa duatani ni rere wareca na yabaki sa oti kei na kena na yabaki oqo. Sa vaka e standard mai ni office ni valenivolavola ni gauna oqo. Nomuni vakamacala tiko ga, sa vakayagataki tiko. Ia, na yaga ni ilavo ko ra solia, ko soli kina yasana. Baleta ni vinakata na yasana me vakavinakataka na nodra veivale na vakalesilesi me kau mai vei na ilavo. E sa sega ni veiraurau tiko. Ke ra vakarorogo tiko mai na kai Tailevu na program qo, ka sa gole kina na ilavo ko ra solia. Ratou na vale, nodratou vale na Roko sa vakavinakataki. Sa toki mai qo na vale ni nodratou na Roko i Korovou. Sa toki mai qo me mai caka i liu, ka kece e caka sobu mai ra. Dina. Na vakarorogo ki na veivakaturagataki. Keitou yani colo qo kece i ra. Sa ratou lomadonu na turaga. Sa gole mada mai ke. Ko vu ni kena mai caka tu na soqo. Ko sa qai kena imatai ni soqo kei Tailevu me mai caka i ke. Na neimami nanumi na keimami na tu yani nodatou loma ni colo. Se vaka me basika tiko mai dua na gauna vinaka. Dua na gauna vinaka. Nodra gauna na turaga e liu. Ka kece ga ena itikotiko vakaturaga. Ka kece ga ena tiko. Ke warai na ivodovodo se keimami kana vakaca. Na itikotiko ga vakaturaga. Me gole tiko na nodra vakasama. Au vakavinavinaka ni sa rai ni rarama nodra rai. Na turaga na chairman sa vakaraitaki na bose ni tiki, na bose ni yasana. A vakaio na bose ni yasana. Me sa mai caka, ko na kena irairai sa rai tu. Mai caka tu kina o koya. Na vakalevu na loma ni soqo siga rua, daru mai donumaka tiko qo ena siga kei Tailevu, ena Gainward Park e Korovou. E vica sara mada na nomudou takete, dou takete ena loma ni siga rua qo? Qo e soli kuri tiko ga na nodra soli mai na veitikina. Ko na loma ni yabaki ni bula ya e vidavidai tiko, ra sa kila tiko na veitikina. O keitou i Nasautoka kina dodonu me 10,000 o keitou. Na levu ni tamata. Keitou sa saga, keitou yabaki sa oti tu vakaca sara keitou soli. Baleta ni warai ni matata gona kena veitalanoa. Keitou sa qai mai bose, au sa qai kerea, sa qai veikeretaki me ratou sa gole wavoki sara ga ratou na komiti. Me ratou cawiri wavoki. Ratou gole i veiyasai Viti, ratou gole na veikoro cakacaka, ratou gole i valagi. Baleta me rawa ni vakararamataki. Awareness, e? Me rawa ni kilai kina. Kila na viavia duatani vakalailai qo. Qai yabaki mai qo sa na viavia duatani. Io. Keitou na yabaki qo keitou sa saga me keitou rawa na kena veimama. Qai yabaki mai qo keitou vakaotia. Io. Sa viavia vaka tiko na. Ia sa qai. Sa buebue tiko. Sa buebue tiko mai na yalo. Io. Au vakavinavinaka vakalevu na irairai ni meke, na ivakaraitaki bui ni ga, na cakacaka ni liga, na sulu vakaviti. Ena qaravi tiko na rua na siga. Ira kece qo ra tiki tiko ni tuvatuva ni Tailevu Day. Sa dina. Kena vakabulabulataki tiko ga. Kena vakabulabulataki. A veisau mai na irairai ni uluda. Dina. Io, ira na noda marama, sa veisau na isulusulu. Ka qo tovolei vakalesui ga. Mera vakabulabulataki, mera tubu mai na gone era raica tiko qo. Qo na meke ni vanua. Qo na kena ivakaraitaki. Na nodra vosa. A dua na veikorokoro. Dui tu na noda dui vosavosa. Me mai vakabulabulataki. Au tiko mai na koro na weekend, au tiko mai na noma. Sa ratou tarogi au. E vinakati me vakadewataki vakavinaka na me caka na vosa vakabau. Kedatou tu kai vei? Kedatou tu kai Nasautoka. E tiko na kena ivosavosa. Dina, dina. Kevaka ra kila o ira na kena, na ka e rogoci, era kila na kena ibalebale se warai. O vosa tiko na baleta na kena inaki mo vakabulabulataka o ira na gone qo na kena vosa. Dina, dina. Italia ke o ira na toro ira na vosa vaka-Nasautoka. Na kena yaga, na yaga vei ira na gone, baleta ira na, io, io. Ni ra tu tiko. Toka na nomudrau itukutuku ni veivakataudeitaki. Daru tara mada ga vakatotolo na vuli. Doctor Akanisi vata kei Nabalaru, io. Io, dua na tikina lailai e rawa ni vakamacala kina baleta na vuli e rau sa na. Io, rua na scholarship levu tiko vei keitou. Io. Dua na scholarship ni yasana, dua na scholarship o ira na gone ni Tailevu ra tiko mai Amerika. Sa dina. Dau solia tiko mai. Koya sa sagai tiko qo vakatotolo. Na ilavo ni scholarship ena qai tekivutaki na yabaki vou. Ko na ilavo kumuni na yabaki sa oti. O ratou sa dabe qo na kena komiti. Ratou na vakamacala na bose ni yasana, na nodratou ituvatuva, vakadonuya na bose ni yasana qai tekivu na cakacaka ni scholarship. Au kerei tiko ratou tu na komiti, ka kece e caka me caka, me lewa na bose ni yasana. Vakadonuya, toso. Vakadonuya, toso. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka kina vakalevu na nomuni itukutuku. Na taro qo, ena sega beka ni dodonu meu taroga. Ia au sa na taroga vei kemuni, ra sa sarasara tu na lewe i Viti. Tolu na matanitu vanua na noda Viti. E rua na matanitu vanua sa bau vakadei tiko toka na irairai ni kena tu. O kedatou na turaga kei na marama ni Kubuna. Loma ni yasana o Tailevu, keimami na kai Kubuna keimami raici kemudou saka tu yani cake. Nomuni vakamacala na tikina ya, na itutu vaka-chairman ni matabose ni yasana. Au rawa ni tukuna sa cila tiko e dua na matanisiga vou. Vinaka vakalevu. Sa cila tiko e dua na matanisiga vou. Au rawa ni vakadeitaka na sega ni dua na gauna balavu qo sa na basika mai na veika eso keda kece da gagadre tu kina. Ia e sega ni noda tu vei keda na ka meda cavuta. Au noqu rai tu vakamalua. Noqu vakila tu na ka e coca tu na loma ni yasana, noqu rai iratou na vuvale vakaturaga e Kubuna. Au vakabauta ni sa rai tiko na matadratou. Sa ra raica na igu ni lewe ni vanua. Sa ra raica na ka e yaco tiko. Na veiqaravi vakaturaga mataka nikua sa ra rai tiko. Au vakabauta ni ra na raica na tikina oqo, sa na dua na matanisiga vinaka. Sa na yacadra na ka e vakayacori tiko. Vinaka vakalevu. Ena loma ni 22 na tikina ena yasana vakaturaga o Tailevu. Tekivu mai na ulunivanua, cava rawa sara ni baravi. Na nomuni itukutuku ni veivakataudeitaki ena vuku ni yasana kei na kena cicivaki tu na kena matabose kei ira na lewe i Tailevu era sarava keimami mai na program oqo, na Tali Magimagi, Noda Viti kei ira na tu mai na veiyasai vuravura. Vinaka. Au via cavuta raraba tiko vei keda na kai Tailevu, kai Tailevu, Tailevu na Tailevu tiko ga. Dina. Ni vakanamata kece na vanua i Kubuna. Dina. Kena bale keda dei vakaraitaki. Dina. Na itovo, ena ivakarau, ena veika kece. E dau kilai tani tu kina. Vei keda sa lomalomarua tiko na ka sa cakava tiko na yasana, sa toso tiko na veiqaravi. Au via vakadeitaki keda, au kerea meda veitokoni mai ena veika kece sa vakayacori tiko. Kerea tiko ga na veitokoni. Sa rauta na vosa, sa rauta na vakalelewa, da toso mai, da mai tara vata na veika eso sa nanumi me qaravi na loma ni yasana. Baleta o Tailevu ena buli koya ga na kai Tailevu. Na kabasu kei na cava kece tiko e Tailevu, na kai Tailevu ga na tara cake. Me bale da gole ga mai da mai veitauriliga ena kena qaravi. Au sa yalataka oti na noqu tu vakarau meu qarava na yasana ena loma ni noqu cakacaka. Dina ga ni osooso tu na noqu veiqaravi. Ia na yaloqu sa tagica vakalevu, kau vakavinavinaka vua na matanitu, vua na turaga na Prime Minister, Ni rawa ni nanumi au ka digitaki au, nona veivakabauti. Niu cakava, sega ni cakacaka rawarawa qo, ni warai ni cakacaka rawarawa. Daru tawa vanua kedaru. Kedatou tu ga va na cola iwau ni soqo Tailevu. Ia meu mai vakatulewa tiko, ratou vakarorogo na nodatou gone turaga, sa dua na ka levu. Au sa dua na ka na noqu dau masu meu culaka tu. Baleta na vakatulewa e vakayacori. Kua ni mavoa kina na vanua, mavoa na yalodratou na turaga. Ni sa vaqo na lewa, me mai dua e tu yani vaqo. Koya ni soqo Tailevu qo, keitou na tu ga i tuba keitou. E cola iwau wavoki keitou. Io, me sa mai dabe tiko yani kei na veiliutaki. E liutaki iratou tiko na turaga kei Tailevu era kani yasana. A sa dua na noqu vakavinavinaka levu vei iratou na turaga ni rawa ni ratou ciqoma tiko na lewa ni matanitu me sa vaya na kena irairai. Kau mai kerea tale tiko na veitokoni ena loma ni yasana o Tailevu. Turaga na marama tiko i Viti, tu mai valagi. Ke sa lavaka yani na yasana e dua na ka, rawa ni tukuna vakavavalagi, you are in a safe hands. Na veiliutaki sa tovolei me caka tu qo, me ka kece me matata vei keda na kai Tailevu na kena toso i liu. Vinaka vakalevu, eda vakavinavinaka vakalevu ena veivakataudeitaki na chairman ni bose ni yasana vakaturaga o Tailevu, turaga ni ovisa Rusiate Tudravu. Me baleta ni rau gauna vakarautaki ni tali magimagi ka vakavinavinaka kina vakalevu na porokaramu oqo mai na Mai TV kei na loma ni yasana vakaturaga o Tailevu, kei vei iratou na kena komiti. Vinaka saka vakalevu na nomuni veivakataudeitaki na iliuliu ni komiti. Sa vakavinavinakataki vakalevu, vakaturaga saka tiko yani kei na gauna vakaturaga, vakaturaga saka tiko na gone turaga na Tui Kaba na Vunivalu. Vinaka saka vakalevu na nomuni veivakaiotaki me rawa ni mai qaravi na katoni ni tali magimagi se na veiqaravi ni tali magimagi ena tou dela ni soso vakaturaga. Talei na voqa ni domo ni vakatara ena vuku ni meke ka ratou sa lewa toka na rara oqo na wekaqu mai na loma ni tikina o Wailevu ena loma ni koro vakaturaga o Dakuivuna. Kau vakavinavinaka kina vakalevu. Sa mai cava tale ga kina na neirau gauna vakarautaki tali magimagi ena Mai TV ena macawa oqo me yacova na gauna vata vaqo ena macawa ka tu mai. Ni vakacegu vinaka, ni sa tei moce mada.